Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай фарӕстӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Дудайты Янӕ. Айларты Михалы ӕмдзӕвгӕ «Мад». Тӕхуды, мады бирӕ хӕстӕ, Куы суаид бафидын мӕ бон, Ӕз ме ккой хох хӕссин йӕ бӕсты, Хъӕбулы зӕрдӕйӕн ӕнцон. Сымахмӕ буц хъӕбултӕ сидын, Ныййарӕг не стыр ныфс, нӕ кад. Ӕнцон нӕу мады хӕрзтӕ фидын, Фӕраз ныййарӕгӕн лӕггад. Фӕцӕр ныййарӕг мад дзӕбӕхӕй, Дӕ цоты цоты уындӕй рай. Ӕмӕ нын миназон къӕдзӕхӕй Хъӕддыхдӕр, фидардӕр куыд уай.